Wel, dyma ni wrth y stondyn cyntaf. Mae'n dangos enghreifftiau fan hyn o beth sy'n gallu cael ei ailgylchu. Enghraifft, teulu plastig, yn gallu troi mewn i dillad, caniau pop yn gallu troi mewn i darnau ceir. A jyst dangos enghreifftiau beth sy'n gallu mynd yn y bagiau gwyrdd yn y cartref. Hwb pwrpas y dydd ydy dangos bod ailgylchu yn swynus, bod chi'n troi un eitem mewn i eitem arall. A draw fan hyn, mae'r plant yn chwarae gemau, le maen nhw'n ymgeisio i ddyfalu beth sy'n gallu cael ei ailgylchu. Felly ydy'r bin di a'r bin ailgylchu. A Stephen wedyn yn rhoi'r eitem allan, a'r pwrpas yw maen nhw'n rasio erbyn ei gilydd i roi'r eitemau cywir yn y bin cywir. Stondyn arall fan hyn, jyst dangos beth sy'n gallu mynd yn y gwasraff gwyn i gyd. Mae dyna teganau llysiau fan hyn, a'n amlwg mae'n jyst dangos beth mae'n gwneud yn y tŷ wedyn gyda'i casgliadau cartrefol nhw. Yn y stondyn yma, mae'n dangos beth sy'n gallu cael ei ail-ddefnyddio. Mae lot o papurau fan hyn, a mae Steffan yn gwneud genwaith allan o'r holl papur yma, a wedyn maen nhw'n gallu gwisgo lan. Mae yna hetiau coron neis yna, a hetiau diri yma.